Qanoruumi nutaarsiassaatigut aallartippagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli aningaasaqarnermut. 2016-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni tallimanngornermi inaarutaasumik oqaluuserineqarpoq taasissutigineqarlunilu. Ukiullu tulliuttut marluk ingerlanerani landskarsi amigartooruteqartussanngorpoq. Atagu kisitsisit takulaariartigit. 2016-imi aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni akuerineqartoq 56,8 million koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. 2017-imilu landskarsip 42,5 million koruuninik amigartooruteqassaaq naatsorsuutigineqarluni. Taamaattoq landskarsi 2018-imi 2019-imilu sinneqartoortussatut siunniunneqarpoq. Naak nunarput aningaasameeraluartoq naalakkersuisooqatigiit suliniutinut assigiinngitsunut immikkut aningaasaliissuteqarput. Taamaalilluni aningaasanut inatsisissaq 2016-imoortoq pillugu isumaqatigiissut naalakkersuisooqatigiinni pingasunngormat atsioqatigiissutigineqarpoq. Aningaasanik inatsimmut isumaqatigiissuteqarnerput. Atsioqatigiissutigineqartup imarisaanut isumaqatiginninniarneq sakkortusimavoq. Naalakkersuisut pilersinneqarnerinninngaanniit maani qaammatit qulit sinneqalaarput. Aningaasanullu inatsit marluk aqqusaarpagut, taamaattumik ilumoorpoq sakkattuaq. Aap, tassa sakkortusimavoq. Naalakkersuisooqatigiit uku atsioqatigiittut aningaasanut inatsisissamut isumaqatiginninniaramik pingaartitatik sukataarutigisimavaat. Atassummiilli aallarteriarta. ICC-mi sipaarniarneq annertooq ingerlanneqartussagaluaq aamma unitsipparput pissutigalugu Atassumminngaanniit tamatta oqartussaaqataanerat assigiinngitsutigut inuusuttunut kisianni aamma soorlu inuit pisinnaatitaaffiini ilinniartullu akornanni pingaaruteqartoq taakku tassa qulakkeersimavagut. Demokraatit pingaartitaat ukuupput. Man kan sige, at vores allervigtigste var at holde Isumaqatiginninniarnitsinni pingaarnerpaatsissimavarput isertitanut akileraarutip qaffanneqannginnissaa. Siumukkullu uku. Ukua pingaarnerpaapput aaqqissuusseqqinneq annertuumik utoqqalinersianut, siusinaartumik utoqqalinersianut aammali tapiissaqartarnermut tunngasut. Taakku pingaarnerpaapput. Sukkasuumillu naatsumik oqaatigissagaanni. Styrkelse af børnefamilier. Meeqqat taamatullu ilaqutariit meerartallit nukittorsarneqarnissaat pingaartissimavarput. Takornariaqarnerlu nukittorsarusullugu. Utoqqalinersiat siusinaartumik pensionit taavali ineqarnermut tapiissaqartarnermut aaqqissuussineq. Pinngortitaleriffik. Ullaaq manna atsioqatigiinnermi isumaqatigiissutigineqartut, tassa aningaasanut inatsisissamut siunnersuut tallimanngorpat maani naggammeerlugu pingajussaarneerneqassaaq. Politikkikkut illuatungiliuttut aningaasanut inatsisissamut ilaatigut isumaqataagaluarlutik isumaqatiginninniarnerlu tukattumik ingerlasimasoq IA-meersut isumaqarput. Inuit Ataqatigiit anguniagaqarput. Isumaqatiginninniarnernut peqataavugut aammalu assigiinngitsorpassuarnik angusaqarluta maannamut isumaqatiginninniarnerni piumasaqaatigulli marluk suli iluatsinngimmata qanoq taasissanerluta maannamut ima inissisimavoq, inatsimut tamakkiisumut akuerseqataanata taasissaagut, taakkua suli iluatsissimassanngikkutsigit. Aningaasanut inatsisissap akuersissutigineqarnissaanut Partii Naleraq suli aalajangiussisimanngilaq. Maannakkut aatsaat isumaliutissiissutip pingajussaarneqarneranut saqqummiunneqarpoq, tamakkiisumik suli taanna misissunngilarput, apeqqutaalluinnarpoq. Tassani isumaliutissiissummi aamma taasissutissat qanoq ikkumaarnersut. Isumaqatiginninniarnerit tukassimasut IA isumaqarpoq. Isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni tukattorujussuarmik ingerlasoqarnikuummat taanna uatsinnut soorunami aamma erloqinarnikuuvoq. Taamaakkaluartoq naapigiaaffigineqarsinnaasut, aamma naapigiaassutigineqarsinnaasut uatsinnut ujartorlugit isumaqatiginninniarnernit tunuarnaveersaarnikuuvugut. Taasinermimmi akuersissavisi, akuersissanngilisilluunniit? Taasissutissat arlalipparujorujussuupput. Akuersaarnartunik ilaqarput aammalu akuersaarsinnaanngisatsinnik ilaqarput. Tamakkiisumimmi aningaasanut inatsit akuersaassavisiuk? Tassa apeqqutaavoq isumaliutissiissut qanoq inassuteqaateqarnersoq. Naak landskarsip amigartooruteqarnissaa pilersaarutaasumiit annikinnerulaaraluartoq suli amigartooruteqarnissaq avaqqunneqarsinnaasimanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq nassuiaavoq. Aningaasanik inatsimmut isumaqatigiissuteqarnerput uppernarsiliorpoq. Naalakkersuisooqatigiit pingasunngormat atsioqatigiipput. Taamaalilluni landskarsip ukiut tulliuttut marluk amigartooruteqartumik ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunatsinni siuariartortitsinissamik suliniuterpassuarnik assigiinngitsunik taavalu innuttaasut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut minnerunngitsumillu suliffissaaleqinerup akiorneqarneranut annertuumik suliniuterpassuit aningaasalersorneqarnissaat pisariaqartutut isigineqarmat ukiuni tulleriinni amigartooruteqarnissaq taanna siunertaavoq. Landskarsip 2016-imi 65 million koruuninik amigartooruteqarfiunissaa aallaqqaammut pilersaarutaasimagaluarpoq. Amigartoorutaasussarli annikillisimavoq. Ilaatigut raajanik akitsuut aqqutigalugu isertitassat qaffariaateqarnera peqqutaalluni tassuunakkut amigartoorutissat 8 millioninik pitsanngoriaateqartinneqarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aqagu Inatsisartuni pingajussaaneerneqartussap isumaqatiginninniassutigineqarnera tukattorujussuusimasoq Inuit Ataqatigiit pingasunngormat naliliipput. Isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni tukattorujussuarmik ingerlasoqarnikuummat taanna uatsinnut soorunami aamma erloqinarnikuuvoq. Taamaakkaluartoq naapigiaaffigineqarsinnaasut, aamma naapigiaassutigineqarsinnaasut uatsinnut ujartorlugit isumaqatiginninniarnernut tunuarnaveersaarnikuuvugut. Isumaqatiginninniarnerilli tukattorujussuartut illuatungiliuttunit nalilerneqarnerat ilalerneqanngilaq. Isumaqatiginniutigineqarnerani sapinngisarput naapertorlugu partiinut allanut isumaqatigiissuteqarniarnissarput taanna aammalu assamik isaatitsinerput uanga isumaga malillugu torersumik ingerlanikuuvoq. Aningaasanut Inatsisartuni ippassaq pingajussaaneerneqarpoq. Samlet set, så synes jeg, at det er Danskit ukiup tullianut aningaasanut inatsisissaat Folketingimi ullumi akuersissutigineqarpoq. Dansk Folkeparti, De Konservative, Liberal Alliancelu isumaqatigiillutik atsioqatigiipput. Peqqinnissaqarfiup aningaasaliiffigineqarnera 2,4 milliarder koruuninik ilaneqarpoq. Nappaatit piaarnerusumik suussusersiineqartalerlutillu katsorsarneqartarnissaat sulissutiginiarneqarluni. Tamatuma saniatigut utoqqarnut sullissineq pitsaanerulertinniarlugu 1 milliarder koruuninik amerlanerusunik aningaasaliisoqarpoq. Politiinullu aningaasaliissutit ukiuni tulliuttuni ukiumut 1,9 milliarder koruuninik aamma ilaneqassasut naalakkersuisooqatigiit akuersissutigaat. Ullumi ulloq meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisarnermut nakuusarnermullu akiuiniarnermut nunarsuaq tamakkerlugu ulloritinneqarpoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi illoqarfinni Nuummi, Paamiuni Tasiilamilu malunnartinniarneqarluarpoq. Meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq nunatsinni suli annertuumik ajornartorsiutaallunilu ilungersunartuuvoq. Nipangiussimaneqaannartarpoq. Taamaattorli ajornartorsiutip nipangiussimaannarneqartarnera akiorniarlugu aallartipparput, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmester Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Nunatsinni inatsisinik nutarterisoqartussanngorpoq. Inatsimmi pisoqalisimasut ullutsinni naleqqukkunnaarsimapput. Maannalu inatsiseqarnermut ministeriaqarfik suleqatigalugu aqqutissiuussisoqartussanngorpoq. Kingornussinissamut suliat ukiorpassuarni utaqqineqartartut inatsisitigut qanoq ersarissarneqarsinnaanersut misissuiffigineqaleruttorpoq. Aammali persuttarneqarsimasunut pisinnaatitaaffii sukaterneqalerput. Soorlu una taasimasup unatarsimasani qanillattoqqusaannginneranut piumaffigineqarsinnaanissaanut inatsisitigut periarfissaalernissaa sulissutigineqarpoq. Meeqqanullu inatsit ullutsinnut naleqqussarneqarluni. Nunatsinni inatsiserpassuit nutartigassaammata Danmarkimi inatsisinut atuutitsinermut ministeriaqarfimmi immikkut allaffeqarfimmik pilersitsisoqarpoq. Inatsilli sorliit siulliullugit nutarterneqartariaqarnersut inatsisinut atuutitsinermut naalakkersuisoqarfimmit justitsministerimut Søren Pindimut apuunneqarsimalerput. Nunatsinni eqqartuussiveqarneq suli danskit naalagaaffianiit akisussaaffigineqarpoq. Inatsisillu Folketingimiit kingornalu Inatsisartunit akuerineqaqqaartussaasarput. Inatsisilli atuutsinneqartut ullutsinnut malinnaasimanngilat. Nunatsinni inatsisit atsiginngitsut aamma nutarterneqartariaqartut Søren Pindilu taanna eqqartangaatsiarparput aamma nammineerluni isumaqalaativinnaqqissaarpoq. Tuaviunneqartariaqartullu ilagaat kingornussinissamut inatsit. Kingornussinissamummi ukiut arlallit utaqqisoqartariaqartarnera Naalakkersuisumit naapertuussorineqanngilaq. Kujataani nuliakkaat ukiut 11-ittut aatsaat angittugu utaqqisimattuni kingornuttassap pittugu. Taamaammat inatsiseqannginnerit tamakkivaninnga nutarterneqartariaqarpoq aamma Naalakkersuisuninngaanniit pingaartitsivinnaqqissaarparput nutarterinissaq inatsiseqarneq eqqarsaatigalugu. Danmarkimilu inatsisinut atuutsitsinermut ministeriaqarfimmi immikkoortortaqarfimmik pilersitsisoqarpoq. Kalaallit Nunaanni aamma Savalimmiuni inatsisinut pisoqalisimasunut nutarterinissamut immikkut suliaqartussanik. Tamaava pulaarnikuupput oqaloqateqartortulak kisitsisit suuttiilinneqarnissaat qanoq eqqarsaaleqarnersoq apersuiartortalik. Inatsisillu uku arfineq-marluusut aamma nutarterneqarnissaat Naalakkersuisumit piumasarineqarpoq. Ilaatigut unataasimasup unatartissimasumut qanillattoqqusaannginnermut piumaffigineqarsinnaanissaanut inatsisitigut periarfissaalernissaa ministeriaqarfimmut suliakkiissutigineqarpoq. Aammali meeqqanut inatsit nutarterneqarnissaa suliareqquneqarpoq. Kalaallit Nunatsinni attuumasut suleqartut innuttaasunut aliittut uttuinnarni alikkagut taakkua Søren Pindilu eqqartorsimavarput taakkua aamma avalittigit eqissimavagut isumaqatigiittitat suliassaq aallartinneqartoq nuannaarutigittut. Sullivinnik Nakkutilliisoqarfimmiut ulapputtussanngorput. Nunatsinnimi suliffeqarfiit tamarmik sulisuminnut qanoq atugaqartitsinersut paasiniarlugit misissuiffigalugit pulaaqattaartussanngorpaat. Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit tamarmik nakkutigineqarnissaat pingaartipparput. Suliffeqarfinni tamani sulisunut pissutsit torersuussapput. Taamaattumillu avammut ammasumik pilersaarusiorpugut. Sullivinnik Nakkutilliisoqarfimmi pisortaq Christine Nørby oqarpoq. Suliffeqarfinnilli nakkutilliinerinnaq naammanngitsoq aamma erseqqissarpaa. Suliffeqarfippassuit pissusaasa allanngortinnissaat ilitsersuinikkut ilinniartitsinikkullu kissaatigineqarpoq. Namminersulivinnissamut oqallinneq piviusorsiorpa? Taama qulequtserlugu Ilisimatusarfimmi peqatigiiffik Taqqissuut Ilisimatusarfimmi politikerinik ataasinngorpamut kinguartillugu oqallitsitsisussanngorpoq. Namminersulivinnissaq oqallinnermi qiteritinneqassaaq. Taamaattumik Inatsisartuni ilaasortat Lars Emil Johansen, Randi V. Evaldsen, Steen Lynge, Aqqaluaq B. Egede, Hans Enochsenilu qaaqquneqarput. Kalaallit Nunaata namminersulivinnissaa naalakkersuinermilu suliaqartut aningaasarsiornikkut ilinniartitaanikkullu anguniagaqarnerminni tulleriiaarinissaat oqallisigineqassapput. Sulinerulertussanngorpugut. Utoqqalinersiaqarnermi pillugu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni akuersissutigineqarmat. Imaappoq 2017 aallarnerfigalugu utoqqalinersiaqarsinnaanermut ukiut killigititat 65-iniit 66-inut qaffanneqassapput. 2021-milu ukiumik ataatsimik aamma qaffaaffigineqarluni 67-ileereersimasut aatsaat utoqqalinersiaqalissallutik. Utoqqalinersisalernissamut ukiut qaffanneqarnissaat pillugu Inatsisartuni taasissutigineqarmat taasisuni 16-it akuersipput, 13-it akerliusut. Kattuffik utoqqaat nipaani sulinerusalernissaq akerliuffigisimavaat ullumilu aalajangerneq pakatsissutigaat. Soorunami taanna pakatsissutigaarput. Ila. Nilliaatigineqarmat 65 ataannarnissaq. Pakatsivugut, kisianni neriuutigivarput oqallisigineqaqqikkumaartoq. Kangerlussuarmi uani sapaatip akunnerani innuttaasunik ataatsimiititsinermi soqutiginnittoqarluarpoq. Kangerlussuarmi mittarfik pillugu Qeqqata Kommunia innuttaasunik ataatsimiititsimmat Kangerlussuarmi innuttaasunit 500-usunit 100-ungajaat ornigupput. Qeqqata Kommuniata Air Greenland mittarfeqarfiit aamma Arctic DTO peqatigalugit nunatsinni timmisartuussisarneq aamma Kangerlussuaq pillugu Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaat paasissutissiissuteqarfigaat. Qeqqata Kommuniani borgmesterip ilaatigut oqaatigaa Air Icelandip aasamut Kangerlussuarmi timmisartuussisalernissaa pilersaarutaasoq. Aamma Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ATV-nut aqqutissaq umiarsualiveqalernissamullu pilersaarut neriunaateqartut. Neriuutigissavarput Naalakkersuisunut annguneqarumaartoq Kangerlussuup siunissaa isumaat qulakkeerlugu taamatut atuinnarnissaa innuttaasut suliffissaqartitsineq taavalu ullumikkut Kalaallit Nunatsinni suliffissaaleqineq angereertigisoq iluaqutissartaqarami aamma suliffiit maaniittut ataavartumik ingerlaannarnissaanut. Sanaartornersuaqaleruttorpoq. Inuimmi 72-it Nuummi umiarsualivissaq nutaaq suliaralugu ulapputigileruttorpaat. Umiarsualivissap sanaartorneqarnerani 400 millioner koruuneqartussap sanaartorneqarnerata killiffia Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliamit takusarneqarmat peqataavugut. Angallassisussaq piareersimavoq. Sikukillu allaffiani angallassinnginnermi politikerinut atorfilittanut tusagassiortunullu paasissutissiisoqarpoq. Vi hopper i bussen, og så kører vi en tur rundt. Takornariartugut sumut killinnerat misissorparput, tamarmik Anngitsusaa aamma. Mikissusaalu. Qeqertani umiarsualivissap sanaartornera marsimi aallartippoq. Tassami soorunami ila una inuiaqatigiinni aningaasaliineq angisoorujussuaq uani pivoq, umiarsualivissaq taanna eqqarsaatigalugu. Taava soorunami aamma uani qinikkatut inatsisiliortutullu soorunami aamma uani qanimut malinnaajuarnissarput taanna pisariaqarpoq. Umiarsualivillu aappaagu 2016-imi novembarimi naammassineqaruni imatut isikkoqassaaq. Massakkullu ungasianiit imatut isikkoqarallarpoq. Sanaartortuupput Sikuki Nuuk Harbour A/S aamma Per Aarsleff Grønland ApS. Qanimullu takusaasut uterfigeqqeriarutsigit. Immap iluani qaartiterinerit ingerlanneqarnissaat pilersaarutaavoq. Så det er han ved at forberede nu, og vi håber på en Tamanna piareersaleruttorpaa, sapaatillu akunnerata tulliani qaartitsisoqassaaq. Umiarsualivissammi imartaata itissusaa umiarsuit annerit aamma talittassappata itinerusariaqarpoq. Der bliver cirka, jeg tror, de har beregnet det. Umiarsualiviup talittarfittaa 300 meterit sinnerlugu takissuseqartussaavoq. Nunataatalu allissutissaa ikkussorlugu aallartereerpaat. Ungasinngisaanilu quersuassamut toqqaviusussaq sanaartorneqaleruttorpoq. Sulisut affai sinnilaarlugit nunaqavissuupput. Sulisunullu atugassaritinneqartut pillugit aamma oqaluttuunneqarput. Vi har meget stor fokus på sikkerheden, og det har Aarsleff også. Sillimaniarnermut tunngassuteqartut isiginiartorujussuuvagut. Massakkumullu sanaartornerup killiffia iluarisimaarneqarpoq. Pissusissamisut ingerlanera taanna tassa soorunami qujanarpoq. Piffissamik eqquilluni malinnaaneq taanna sanaartornerup ingerlanneqarnerani uppernarserneqarpoq, taannalu iluarisimaarparput. Her er Knud Rasmussen. Vi har Brænder ombord, vi har Brænder ombord. Umiarsuaq alapernaarsoq Knud Rasmussen pingasunngormat ikuallalerpoq. Politiillu angallataat sisak ikiuukkiartortariaqalersimalluni. Qujanartumilli pisoq sungiusarnerinnaavoq. Nalunaaqutaq 13.15 ataatsip qaangerlugu tanneq pingasut kalerrisaarut aallartippoq. Brænder ombord, jeg gentager, vi har brænder ombord. Er der nogen skibe i nærheden til at assistere? Skift. SISEC, her er Knud Rasmussen på kanal 69. Er I i stand til at assistere os? Ingen, nul savnet. Det er korrekt, SISEC, nul savnet. Nul. Umiarsuarmilu ikuallattoqaannarani ajornerusumik pisoqarsinnaavoq. Og I skal være informeret om, at det rum støder op til to rum, hvor der er brandflasker ombord, hvor der er trykflasker ombord. Trykflasker. Politiillu angallataat sisak sivitsunngitsoq ikuallaffimmut apuuppoq. Suite roomimi ikuallattoq. Akunnernilli marlunnik pisoq atagu siuartilaariartigu. Vi har brænder ombord i tavlerummet. Massakkummi SISEC 2 annaassiniaqataalerpoq. Indsatsledere. Brand, det er herinde i det her rum. Der er trykflasker. Der er en dør her, og den er låst. Annaassiniartut siulliit uterfigeqqeriartigit. Og branden er slukket. Sungiusarnerlu naammassimmat piffissanngorpoq naliliinissamut. Så I var hurtigt klar og hurtigt til at komme i gang med en indsats. Så det var rigtig godt. Jeg skal, I er dem, der har haft allermest røg, der var helt tæt. Og jeg vil så sige, I er dem, der har klaret det allerbedst. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani suliaq kingulleq tunissut angalannginnermini tusagassiortunut isiginnaartitsissutigineqaqqammerpoq. Isiginnaagassiaq tunissut oqaluttuaatitoqqatsinnit isumassarsiaavoq. Qangarsuaq inuit nuannaarneq nalugallarmassuk sulineq, nerineq sininnerlu kisimi inuuniusimasoq isiginnaagassiami oqaluttuarineqarpoq. Piniartulli inuusuttup nattoralik naapimmagu tamanna allanngorpoq. Oqaluttuatoqaq Knud Rasmussenip Alaskamiitilluni oqaluttuassarsiaraa taaguusersimallugulu nuannaarnerup inunnut tunniunneqarnera tunissut. Tunissut Ilulissani, Aasianni Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu decembarimi isiginnaartitsissutigineqartussaq tigussaanngitsumik tunisinermik ima oqariartuuteqarpoq. Juullilernerata nalaani aamma takutittaqattaajorniaratsigu, oqariartuutaa assut nuannarigatsigu. Una tunissut, tassa tunissutaagami anersaakkut tunisikkatta. Nattorallup arnaata, anaanatoqarsuata inuit ilinniartippai qanoq ilillutik inuunertik qiimanermik nuannaarnermik imaqartissaneraat. Qujanaq pillugu unammisitsinermi Kitsissuarsummiut ajugaasutut suaarutigineqarmata nuannaartunnguaqarpoq. Ajugaasullu eqqagassat pinngortitamut igiinnartarneqarnerata akiorniarlugu nunaqarfimminni suliaqarsimapput. Nuna tamakkerlugu Facebookikkut unammisitsipput. Qujanaq kampagne. Ajugaasullu tassalu Kitsissuarsunni atuartut ilinniartitsisullu oqarasuaatikkut ilisimatinneqarput. Ole Reimeri aliorpia. Ajugaasut 10.000 koruuninik akissarsitinneqarput. Nuannaartorujorujorujorput assut. Ilai talitit quleralugit nilliallutik. Atuarfimmi atuartut ilinniartitsisullu Kitsissuarsunni eqqakkanik katersuisimanerat ajugaanerannut tunngaviuvoq. Mertertik inersimasut kiisalu aamma Qaansa peralaattuli eqqagatsinnik katersuisimapput ittoqarfimminni iluani Atuarfik peraliittoq. Taamaammat tassani ajugaanerannut taanna tunngaviuvoq. Ulapissimappullu. Katersivugut sissami sissap assigiinngitsut marluk tunkeerakut, plastikkikkut assigiinngitsorpassuit. Unammisitsinermi eqqakkat qanoq atoqqinneqarsinnaanersut siunnersuutit assigiinngitsut inunnit nassiunneqarput. Assillu oqaluttuartallit Facebookikkut suli qimerloorneqarsinnaapput. Susassareqatigiinnissarlu pingaaruteqarsorineqarpoq. Nuannerpoq aamma arlaatigut eqqarsarnarpoq aamma iliuuseqaqataatitsinikku meeqqanut eqqagassat maaniinnarmiit eqqartariaqarigut akisussaaqatigiilluta. Ole Reimerip atuarfiani atuartut Nuummut paassassarsiorlutik angalanissaminnut aningaasat atussamaarpaat. Nutaarsiassaatigut taakkuupput KNR.gl nutaarsiassat malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk isiginnaartitsisunik naggasiuteqassaagut, ajunnginniarisi. Sanassavarsi. Eqqaannginga taamani apuukkama. Tikikkama. Silaannarik. Seqinnarik. Aperusaartormiuna. Sila. Tupinnangaarluni. Anersaamisimaarluni. Eqqissinangaarluni. Hamma.